tere tulemast vaatama õppevideot Kose uuemise sõja kohta. Aasta on 1805 ning nagu näha, siis talupojad töötavad usinalt põllul. Tol ajal kuulusid talupojad peaaegu täielikult mõisahärra alla. Aastal 1804 anti välja uus talurahvaseadus, mis kergendas teokohustuse ulatust. Uue seadusega keelati ka ära öine rehepeks. Seda ka mõisahärrad tihti eirasid ning seda eiras ka Kose uue mõisahärra. Ka hetkel on meil kaadris talupojad, kes rügavad öises vihmases keskkonnas põllul tööd. See neile ilmselgelt ei sobinud ning talupojad olid sellest täielikult tüdinenud. Pärast rasket tööpäeva suundusid mehed kuiva ja kõrtsi. See oli neile vahel kiriku eest ning koos oli seal hea probleeme lahendada. Seekord kiruti tulised taga mõisahärra Jesenhausenit. Talupoegadel oli täielikult kopp ees öösel tööd rügamisest. Oli ka muidugi neid mehi, kes olid mõisahärra poolt. Noh, neil lihtsalt küteti nahk kuumaks. Järgmisel päeval istusidki talupojad põllul nagu põldhiired. Istuti põllul kõblaste asemel käes viinapudelid. Töö asemel pandi põllul tina. Peagi saabus härra Jesenhausen ning hakkas korda majja lööma. Talupojad aga ei kuulanud teda. Selle peale võeti talupoeg Kõlli Toomas vahi alla. Just teda peeti kurjajuureks ning talupoega tässitajaks mõisahärra vastu. Järgmisel hommikul võttis Jesenhausen Kõllitoomal natis kinni ning soovis teda linna ülekuulamisele vedada. Tol ajal oli mõisnikul igati õigus protesteeriv talupoeg linna kohtu alla viia. Mõisahärra ei osanud aga oodata, et ühe suure tamme all teda 40-50 talupoega ootab, et vabastada Kõlli Toomas. Toomas vabastati ning mõisahärra tõmbas tagasi. Tänapäeval teatakse toda tamme nimega Kõlli Tooma tamm. Teisel oktoobril toimus peamine ülestõusulahing. Uuemõisa talupoegadele olid appi tulnud ka naaberkonna teoorjused. Mõisa poolel olid abiks aga Tallinnast tulnud sõjamehed ja ohvitserid. Imekombel oli talupoegadel peale kaigastega paar püssi. Lahingu kokkuvõttes hukkus 6 talupoega, 5 sõdurit, allohvitser Filippov ning lisaks surnutele oli oimetuga kapten Muskin, kes on otses mõttes sai kaikaga pähe. Pärast paari päeva suutis Jesenhausen koos suure abiväega talupoegade salgale 1-0 teha. Rünnakud suruti maha ning talupojad pidid alla vanduma. Mõned reeturites talupojad läksid mõisahärra ette vabandama ning pugema, valetades, et neid sunniti ülestõusul osalema. Jesenhausen ei hoolinud vabandustest, ta oli vihane. Talupoegadel oli aeg suured tagajärjed vastu võtta. Tagajärjena peksti talupoegadel keret tuliseks. Talupoegadele määrati Tallinna Raekoja platsil avalikud piitsahoobid. Maksimaalselt sai mõni 40 hoopi kirja. Seda kõike tehti turupäeval, kui oli kõige rohkem inimesi vaatamas. Peksule järgnes talupoegade küüditamine Siberisse. Jah, jälle Siber. Paistab, et see paik pole just Eesti poistele kõige meeldivam. Siberis olid talupojad sunnitööl, talvel külma pakase käes ning suvel kuuma kuumuse käes. Lõppkokkuvõttes paistab, et mässamine elu just paremaks ei muutnud. Aitäh teile! Väike like ja subscribe ei teeks paha. Nägemist!